qallaykama. Rimariykamusaykichik imayna kay chuñuta ruwaniku. Kay chuñuta riki papa tarpuniku, chay papapas manam riki kunanman hinachu ruwaniku, sino kayqa riki abono naturallawanmi. Chaymanta riki cosecharuspa ñuqayku riki akllaniku mayqinmi chuñu ruwanaykupaq. Chuñu ruwanapaq riki ñuqayku suyaniku qasata, chaypi ruwaniku. Chaymanta yakuman nuyuchiniku, chaymanta riki kayta chuñuta hurquniku. Saranchitapas kachkanchik, kay saranchikpas mana kunan riki ruwanchik aceitewan imakunawan ruwanchikpas kunanqa riki mana apamunikuqa kayqa riki kamchakanallapi kamchasqallam kachkan. Sarapas riki puntanapi manam kaypi riki kaqchu saraqa, sara riki huk huk law nacionkunamanta hamuraq, pero punta runanchikkuna riki kaypina riki originaron, chaymanta riki kachkan kunankama saranchik. Maypitaq masta kay sarata Kunanqa kaykunapipas tarpunchikña, puntallata puntakunapi maypitaq en el Cusco. En el Cusco ha empezado a sembrarse más el maíz. Mexicomantam riki hamura chay, chaymanta riki paykuna aparamura kay mayaskuna chaykunamanta hamura riki chankaskunami chayaramura.